Słuchaj, Zenek, jadę. Pierwsza rzecz. Trzeba patrzeć głęboko w oczy i przychylić głowę, żeby odsłonić szyję. Zenek. Czujesz to napięcie między nami? Ciężko, jej. Słuchajcie, kolejna wskazówka: powiedzieć mężczyźnie komplement, tak, żeby poczuł swoją wartość. Zenku, masz bardzo piękne oczy. Wiele osób sporo by dało za takie oczy na czarnym rynku. Już były czyjeś. Ktoś je ukradł i zamieścił w twoich oczach jak te gwiazdy? Bolało, jak spadły z góry?